Lungh muonz wuov zanc mienh camv njormh nzengc, ba'gi yungh mienh yiem wuov liangx ndeic. Haih fin mienh nyei singx jiex mbuo daaih, domh hungh daaih naaiv cuotv seix njoux mienh. Ba'gi yungh mienh haiz liuz mingh lorz Ziouv Yesu yungz yiem Mbetc^le^hem, lorz buatc Yesu bueix wuom miev nqaai, maaih zoux maaih nqaai kouv haic nyei dorngx. Yesu daaih lorz mbuo duqv bungx nqoi, oix dorh ziex norm bun lungh ndiev mienh. Guangc kuv yiem dorngx cuotv seix benx mienh, bun mienh caaiv hlienx yiem naaiv baamh gen. Yesu daaih lorz mbuo duqv bungx nqoi, oix dorh ziex norm bun lungh ndiev mienh. Guangc kuv yiem dorngx cuotv seix benx mienh, bun mienh caaiv hlienx yiem naaiv baamh gen. Sienx Yesu mienh oix zuqc dongh hnyouv, lomh nzoih daaih houv jangx taux Ziouv en, fungx jiex cuotv seix yungz guangc baamh gen. Maaih laanh zoux hlen la'hlopv nyei dorngx. Zungv zungv yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv haic ih muonz benx ndau waac lengc jeiv haic nyei muonz dongh mv funx jienv haih duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih mv baac duqv cuotv weic zuqc maaih deix ndau waac longx haic nyei jauv, longx haic nyei sic duqv cuotv naaiv dienx taaih nor, yie mbuo oix porv mengh fai mbuox taux mienh muoz yietc zungv taux njang hnoi hmuangx nyei jauv. Nor fin-saeng yie longx nyei fai? Zungv yie fin-saeng oc, duqv fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz fin-saeng aac. O, a'hneiv ih muonz naaiv maaih ziangh hoc longx duqv bieqc daaih caux jienv naaiv fin-saeng fai duqv gorngv waac buangh mienh muoz doic. Ih muonz yie mbuo buangh doic yiem naaiv se oix jiu tong gorngv deix taux ndau wuov hnoi hnoi leiz-baaix luoqc wuov hnoi nyei wuic yiem naaiv Hà Nội wuov oc. Naaiv zorqv yie mbuo mienh muoz doic bieqc daaih caux jienv mangc oc. A'hneiv zipv mbuo. Fin-saeng, norm wuic naaiv ndau wuov haiz yie hnoi haiz ndau wuov dauh njoux nor heuc Sen, Wuonh Sen njoux ninh gorngv maaih nor yie aengx caux fin-saeng jiu tong liuz nor, Mbuo za'gengh buatc yietc norm weic dongh mbuo za'gengh haiz oix bun mienh duqv caux jienv buatc fai duqv caux jienv mingh, duqv caux jienv houc nyei nor maah orqc. Fai mv norm wuic nyei houx-dauh hnangv nor heuc fin-saeng, fin-saeng hiuv nyei fai? Mv norm wuic nyei houx-dauh nor se ndau wuov baengh orn nyei Ziouv bun njiec mbuo baamh mienh, baamh gen. Baengh orn nyei Ziouv bun njiec naaiv norm baamh gen orqc. Hnangv nor za'gengh benx nor houx-dauh longx haic orqc. Nor oix tov mbuox dien mienh muoz, ndau wuov ninh mbuo fin-saeng Tengv fai fin-saeng Tengv orqc, zeiz haac? Fin-saeng Tengv aengx caux jienv camv dauh fin-saeng yiem naaic ninh mbuo mbenc norm wuic nyei mienh nor, ninh mbuo duqv heuc mbuo dienx mbuo mienh caux jienv mingh caux jienv ninh mbuo hnangv gorngv houc naaiv norm Giduc cuotv seix nyei wuic yiem Hà Nội naaiv. Liuz nor oix bun mbuo bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih, yaac aengx bun mbuo tengx faan jienv ndau wuov waac, ninh mbuo zunh doic waac fai ninh mbuo ndau wuov jiu tong nyei zoux zingh ginx nyei ziex nyungc yiem naaiv norm wuic oc. Za'gengh benx longx haic wuic. Fin-saeng box deix bun mbuo hiuv, mbuo hiuv gaax ndau wuov hnangv gorngv maaih haaix dauh liepc gorn mbenc naaiv norm wuic fai hnangv nor maaih mbu'ziex mienh daaih nor, haaix fingx mienh daaih fai hnangv nor? O, aengx zingh aeqv, ndau wuov tov box mengh deix yiem naaiv mv norm wuic nor, za'gengh benx ndau wuov hlo haic nyei wuic oc. Mienh muoz-doic aac, liuz yiem naaiv domh mungv nyei janx ninh mbuo yaac a'hneiv zipv weic norm wuic. Zien zien nor yie mbuo Iu-Mienh naaic hiuv duqv zaih haic. Mv zeiz nor, ndau wuov yiem norm-norm saengv nor zuqc gouv cie fungx mbuo jiu-baang mienh fai haaix dauh mienh muoz-doic dongh mv gaengh duqv ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh haih caux jienv yietc jauv bieqc daaih, bieqc mv norm wuic. Mv norm wuic naaiv maaih ziex guoqv nyei mienh daaih koi. Yiem Meiv Guoqv nyei janx yaac daaih, yiem ndau wuov Gaux Lix fai Hàn Guoqv, yiem wuov Indie Deic-Bung, ziex norm guoqv nyei ndau wuov Ziouv nyei bou za'gengh daaih duqv camv nyei. Liuz yiem naaiv Hà Nội mungv nyei yietc zungv ziex norm gorn nyei ndau wuov sienx Yesu mienh nyei gorn benx janx naaiv oc, caux jienv naaiv domh gorn nor ninh mbuo gapv qaqv daaih. Liuz ndau wuov koi mv norm wuic, mv norm wuic ih hnyangx ninh mbuo oix koi se zipv mienh bieqc daaih camv nyei. Ninh mbuo oix zipv ziex baeqv jaax domh cie fungx ndau wuov mienh daaih bieqc wuic. Liuz dongh mv norm wuic yiem wuov dorngx dauh se yiem ndau wuov Yên Sở, công viên Yên Sở, yiem naaiv Hoàng Mai Hà Nội naaiv. Mv norm wuic naaiv norm dorngx yaac mv dauh laengz zingh haic Tin-Hungh, mv dauh saeng-eix ziouv goux mv norm huingx naaiv. Ninh yaac sienx Tin-Hungh mienh. Liuz ninh koi daaih bun longc liuz, ndau wuov hungh jaa yaac zipv sou zuov jienv bieqc, zuov jienv koi norm wuic aqv. Janx nor, jaax-zei janx gengh daaih duqv camv haic. Naaiv yie gengh haiz korv-fiqv haic mbuo Iu-Mienh nyei jiex mbong sienx Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh oix daaih mangc, oix daaih bieqc wuic. Yiem maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux daaih gengh se maaih eix leiz yaac ndau wuov nzueic haic nyei, yaauc haic nyei bun mbuo ndau wuov mv gaengh duqv buatc jiex nyei mienh haih duqv buatc. Naaiv dorh zieqc Tin-Hungh naaiv ninh mbuo oix mbuo mienh bieqc jienv bieqc norm wuic. Mv baac yie caux ninh mbuo jiu tong gorngv liuz nor, haaix jangx beqv deix bun yie mbuo Iu-Mienh ndau wuov lorz cie lorz zinh nyaanh nyei jauv daaih mv hingh liuz, caux ninh mbuo gorngv nor, ndau wuov fin-saeng haengc mbuo gorngv se naaic nor, bun mbuo Iu-Mienh ndau wuov maaih norm wuic caux jienv maaih benx mienh waaic. Yie gorngv hnangv naaic longx aqv, weic zuqc maaih wuov fin-saeng naaiv ndau wuov fin-saeng kaeqv daaih ndau wuov caux jienv bieqc norm wuic. Hnangv naaic nor, gouv norm, gouv qongx daaih liuz maaih i norm eiv bun mbuo Iu-Mienh lengc jeiv yiem naaic ndau wuov tengx faan waac. Mbuo ziux jienv video mingh liuz waac naaic benx mbuo mienh waac. Hnangv naaic nor zoux bun yie haiz a'hneiv gau. Oix mbuo Iu-Mienh yiem buangv naaiv lungh ndiev mv zeiz kungx jiex zei guoqv hnangv, yiem buangv lungh ndiev oix duqv bieqc daaih muangx. Hnangv naaic nor yie ndau wuov caux fin-saeng gorngv, fin-saeng gorngv a'hneiv nyei nor, ih muonz mbuo maaih jiu tong liuz, ndau wuov oix bungx cuotv naaiv yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih naaiv nor bun lungh ndiev mienh nor, mbuo haaix dauh maaih muoz-doic, maaih mbuo a'nziaauc doic sienx Tin-Hungh yaac baac mv sienx Tin-Hungh nyei, bun ndau wuov chia sẻ bun ninh mbuo caux jienv duqv muangx duqv haiz. Se gorngv benx zuqc jiu-baang nor, yie nyei oix nor oix mbuo jiu-baang guangc ziangh hoc leiz-baaix luoqc fai thứ bảy hnoi njiec aanx yietc norm ziangh hoc ninh mbuo jiez gorn oc. Njiec aanx yietc norm ziangh hoc jiez gorn. Mv zeiz hietc norm oc, yietc norm wuov norm. Yietc norm nqa'haav aanx wuov oc. Ndau wuov yietc norm nqa'haav aanx wuov, nduqc norm wuov, mv bung gorngv nduqc norm. Nduqc norm ziangh hoc jiez gorn, jiez gorn nor ninh mbuo maaih maaic ga'naaiv, maaih mienh baaux nzung cangx heix, jiex siang-ping cie, nyienz muonh ziex ziex nyungc nyei. Dongh deix zoux nyei nyungc kang-kang gengh-ginc gong naaic ninh mbuo maaih eix leiz nyei. Liuz oix mbuo mienh dongh mv duqv buatc jiex mv hiuv jiex oix daaih caux jienv bieqc. Mv nzunc hnoi mbuo mv duqv daaih liuz cingx daaih oix caux fin-saeng jiu tong gorngv liuz oix bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih bun jiu-baang doic deix lomh nzoih daaih juangc jienv muangx. Dongh wuov mv gaengh nduov mbuo maaih a'nziaauc doic mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov, tov mbuo cingx bieqc daaih caux jienv bieqc daaih mangc oc. Weic zuqc naaiv benx maaih eix leiz longx haic, benx Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic benx cuotv hnangv. Zeiz nor mbuo ganh baamh mienh aeqv, mbuo mv haih zoux mv taux aqv. Naaiv se gorngv deix mbuo nor aqv. Naaiv se ndau wuov yiem saeng-2 12, janx nyei saeng-2 12 hlaax naaiv oc. Ih hnoi leiz-baaix, ih hnoi naaiv yie mbuo leiz-baaix feix, njang hnoi leiz-baaix hmz, liuz naaiv taux ndau wuov leiz-baaix luoqc yie mbuo mv bung hnangv nor heuc. Fin-saeng mbuo mv bung hnangv nor heuc, daaih heuc leiz-baaix luoqc saah? Leiz-baaix luoqc oc, leiz-baaix luoqc. Leiz-baaix luoqc. Se gorngv benx jaav-zei waac nor se thứ bảy oc, thứ bảy wuov hnoi. Hnangv nor se benx naaiv, maaih ih hnoi hnangv oc, za'gengh ziangh hoc siepv gorx, mbuo hiuv daaih siepv. Fin-saeng yie mv baac hiuv daaih siepv nor zungv daaih dangh nor maaih go mingh nyei, mv baac haiz gorngv norm wuic naaiv benx ndau wuov yietc norm wuic za'gengh buatc ndau wuov mienh daaih camv nyei, yaac benx zunh kuv fienx nyei wuic nor, yie haiz guaax hnyouv taux nor, yie ziouc liemh zeih maaiz cingx daaih piux daaih mingh. Haiz oix mingh, oix mingh. Norm dorngx, fin-saeng norm dorngx ninh yie buatc yiem wuov njang, yiem wuov domh njang gu'nyuoz ninh junh nyei orqc, zeiz fai? Corc maaih fangx yiem naaiv nyei, maaih fangx yiem naaiv, mbuo buatc fangx deix fangx yiem naaiv. Fin-saeng bun ninh mbuo mangc deix fangx maah. Ih zanc mangc jienv norm ndau wuov, yiem norm fin-saeng nyei m'nqorngv gu'nguaaic naaiv, ndau wuov m'nqorngv maaih norm fangx, norm dorngx naaic, fangx gorngv ih norm huingx hlo, norm huingx naaic hlo gorx. Orqc, cingx daaih yie bieqc wuov Google mingh, Google mingh ziux mangc buatc norm huingx naaic za'gengh buatc ndau wuov domh njang gormx nzengc. Yie laaic duqv benx hungh jaa, mv zeiz hungh jaa nyei fin-saeng aqv. Naaic maaih dauh ziouv. Mv zeiz hungh jaa nyei oc. Yie zungv mv hiuv a'hmuangx a'ndorm caux ninh mbuo yiem naaiv mungv nyei fin-saeng nziaauc nor, ninh mbuo gorngv, o, a'hnoi yie mbuo koi wuic naaiv, wuov fin-saeng maqv gorngv se naaic se ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh bun dauh, dongh dauh ndau wuov zoux ziouv, se ziouv gunv norm huingx nor gorn naaic, ninh sienx Tin-Hungh daaih. Naaiv ninh fongc horc bun mbuo yiem naaic longc i hnoi buo hnoi gu'nyuoz nor se ninh longc 10 ziux mv bung jaav-zei nyaanh hnangv. Ninh mbuo oix longc hnangv haaix, oix zoux haaix nyungc gunv nyei naaic zoux aqv naaic. Ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh fongc horc yie buonc hnangv nor. Gorngv, ov, hnangv naaic nor a'hneiv gorx nyei. Ninh mbuo gorngv se yiem mv norm dorngx naaiv nzueic haic, benx Việt Nam nor nzueic da'yietv aqv naaic. Yie buatc za'gengh nzueic, za'gengh nzueic haic, norm dorngx za'gengh nzueic, maaih wuom la'haaix, yiem gormx nzengc liuz naaiv maaih ndiangx la'haaix maaih naaiv wuov dorngx jangx. Hnangv naaiv fin-saeng yie fungx dien naaiv fangx bun mienh mbuo mangc buatc orqc naaiv. Ih zanc naaiv fangx cuotv orqc, mbuo buatc naaiv ninh mbuo mbenc jienv dorngx jangv nyei cuotv nyei naaiv, ninh mbuo za'gengh mbenc ziangx aqv orqc. Nor deix bung norm naaiv daaih maaih norm lamh fih hnangv nyei, ninh dorngx jangv haic orqc, za'gengh dorngx jangv nyei, ninh mbuo mbenc ziangx nzengc. Naaiv se benx ninh dorngx nyei naaiv oc. Naaiv mienh muoz mangc naaiv, naaiv se dorngx. Hnamv daaih njang hnoi mingh taux naaic mv bei lorqc. Nor bun mienh buatc deix naaiv dorngx dauh oc, se yiem norm dorngx. Duqv buatc taux ninh mbuo, buatc ninh mbuo nyei ndau wuov jaa-sic hnangv, buatc ninh mbuo dorngx la'haaix, ninh mbuo mbenc jienv wuov deix qorng la'haaix, wuov deix yie mbuo heuc ndau wuov, mbuo duqv heuc mienh waac hnangv nor heuc benx paangh wuov, bun mbuo faaux mingh, baaux nzung faaux mingh zunh doz wuov, norm paangh, norm paangh. Norm dorngx nor za'gengh buatc jangv nyei, nzueic nyei, maaih wuom haaix yiem gormx nzengc oc. Cih jauv yaac mbienc mingh mbienc daaih nyei. Za'gengh longx haic. Hnangv nor, longx hnyouv oc, nduov wuov, tov mienh muoz oc, se gorngv meih mbuo duqv hiuv liuz nor, tov mbuox jienv mbuo ganh nyei mienh muoz, lengc jeiv mbuo Janx-Zei mienh muoz. Yie hnamv daaih nduov wuov, Janx-Zei mienh muoz nor yiem fatv wuov deix daaih duqv nor se daaih, daaih mv duqv nor se mangc yiem naaiv dienx taaih. Yie mbuo cuotv yiem naaiv dienx taaih, yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh mbuo bun qangx bun qongx mbuo. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo borqv jienv video bun mbuo liuz nor, bun mbuo ganh gorngv mbuo ganh nyei waac. Naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei waac mv baac se maaih nyungc hnyangx fin-saeng faan lorqc, fin-saeng meih oix zuqc faan. Zuqc faan, ninh gorngv heix faan deix nor, yie gorngv, yie hiuv duqv haih faan duqv mbu'ziex oc. Liuz nor hnamv daaih fin-saeng oix zuqc faan. Liuz nor hnamv daaih maaih ziex nyungc longx nyei, duqv muangx nzung haaix, muangx ninh mbuo buatc wuov cangx heix lorqc haaix, buatc wuov zunh kuv fienx lorqc haaix. Yie laengz hnamv daaih aengx duqv buatc deix mienh camv nyei bieqc norm huingx, bieqc norm dorngx. Za'gengh longx hnyouv haic. Ninh mbuo funx daaih ih hnyangx maaih 14000 mienh daaih oc. 14000 mienh oc, za'gengh camv nyei oc. Yie haiz hnyangx 7000, ih hnyangx 14000. O, norm dorngx nor yiem 14000 nyei daaih buangv, daaih buangv ninh norm huingx. Za'gengh haiz longx hnyouv haic. Liuz nor nduov wuov fin-saeng Saanx caux jienv daaih nor fai? Fin-saeng Saanx se benx gorn wuov dauh oc. Ninh benx dongh wuov dauh dauh koi baeng gorng koi norm wuic wuov dauh mienh oc. Weic zuqc yie mbuo mv bung mienh fai Meiv Guoqv mienh dauh baav mv hiuv duqv gorngv fin-saeng Saanx se haaix dauh. Fin-saeng mbuox deix fin-saeng Saanx se haaix dauh fin-saeng. O, yie gorngv tov zuqc yie gorngv dangc duqv dien fin-saeng Saanx aqv. Ninh benx naaiv dongh hnyouv gorn nyei da'yietv dauh bieiv. Mv baac benx baeng gorng koi norm wuic se wuov fin-saeng Mapv benx da'yietv dauh baeng gorng koi norm wuic. Fai hnangv Việt Nam deic-bung gorngv ninh se benx trưởng ban tổ chức hnangv naaic oc. Naaiv yietc zungv yiem naaiv gorn zaangc nyei baeng gorng qiex bieiv. Dongh mv deix, gorngv diqv dien dongh mv deix zunh doz mienh, fin-saeng zunh doz naaiv za'gengh duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic longx haic. Zunh doz gengh se yie hnamv daaih nor, mv zeiz nzunc nzunc maaih zunh doz mienh ndongc naaiv zunh doz ndongc naaiv yaauc. Weic zuqc dauh baav Tin-Hungh nzeix len nor mbuo mienh waac, Tin-Hungh, haaix jangx Tin-Hungh ceix yietc dauh mienh fai daaih zunh doz fai zoux fu-sux Tin-Hungh nyei gong, benx yietc nyungc ndau wuov za'gengh mbuoqc horngh haic nyungc aqv. Naaiv dongh mv dauh fin-saeng nor se yie hnamv daaih Tin-Hungh longc ninh mv norm ziangh hoc. Ndau wuov, se gorngv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, maiv gunv yiem wuov jiex mbong, yiem haaix da'faanh, maaih ndau wuov internet nor, gunv bieqc daaih muangx weic zuqc ninh nyei zunh doz waac za'gengh longx haic. Ninh yaac mbenc daaih lauh aqv, ninh yaac za'gengh ndau wuov maaih zingh nyeic haic zunh doz. Hnamv daaih ndau wuov maaih ziex norm, ndau wuov fingx mienh maaih ziex norm gorn caux jienv oc, caux jienv buatc mv norm, ndau wuov buatc mv dauh fin-saeng fai buatc mv dauh, buatc mv norm gong, buatc mv norm qangx nor, za'gengh buatc ih norm qangx dongh ndau wuov haih zunh kuv fienx bun taux mienh yietc zungv duqv hiuv duqv haiz. Hnamv daaih ndau wuov fin-saeng gorngv maaih 14000 nor fai? 14000 oc. Ninh mbuo funx jienv 14000 oc. Yie mbuo mv bung yietc waanc biei, mbuo mv bung, fin-saeng mbuo mv nangc heuc yietc waanc, yie mbuo mv bung maaih 14000 nor nyungc funx jienv. 14000. 14000 mienh nor mingh za'gengh yaac benx yietc norm qangx, benx yietc norm ziangh hoc, dongh ndau wuov taux naaiv 12 hlaax, taux Yesu cuotv seix nyei hlaax naaiv, koi naaiv norm wuic daaih bun mienh haih duqv hiuv kuv fienx. Yaac dongh norm hlaax yaac Tin-Hungh za'gengh longc maaih ziex norm qangx, ziex norm qongx, dongh duqv zunh kuv fienx bun taux mienh gaengh sienx nyei mienh haih duqv hiuv Ziouv, haih duqv sienx Ziouv, za'gengh haiz longx hnyouv haic. Hnangv nor yie mbuo tov dingh daaih liuz yie mbuo bungx diuh nzung oc. Liuz nor daaih aengx nzuonx daaih, aengx borqv deix muangx geh mbuo mingh. Yie mbuo ganh i dauh hnangv nor gorngv waac kuonx naaic, yie mbuo zuqc hitv deix kuonx. Liuz nor bun mbuo muangx deix nzung oc, fin-saeng oc. Mbuo ganh i dauh hnangv gorngv waac haiz kuonx haic. Maiv mienh tengx mbuo gorngv, mbuo ganh i dauh gorngv hnangv. Liuz nor mbuo bungx deix nzung, ninh mbu'ndongx bun mienh muangx liuz nor mbuo maanc aengx gorngv waac ninh dangh nzuonx daaih buangh doic oc. Hnaangx domh koiv maaih domh mbiungc nziaaux mbuonx daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnaangx naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnaangx domh mbiungc nziaaux mbuonx wuom, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie. Maaih dongh la'kuqv Ziouv Tin-Hungh maiv jienv mbuo, maiv ziangh daaih tengx hnyouv maux nyei mienh, gan win nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh domh mbaengx buonc haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux tongx baaix ngaengc jiex. Yangh naaiv diex, yie ganh nduqc dauh maiv zuqc mborqv jaax, weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daaih nyei qaqv zorqv zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yiem. Hnaangx domh koiv maaih domh mbiungc nziaaux mbuonx daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnaangx naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnaangx domh mbiungc nziaaux mbuonx wuom, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie. Maaih dongh la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, mbenc ziangx daaih tengx hnyouv maux nyei mienh, gan win nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh domh mbaengx buonc haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv baaix ngaengc jiex. Yangh naaiv diex, yie ganh nduqc dauh maiv zuqc mborqv jaax, weic Tin-Hungh maaih lingc hingh jiex daaih nyei qaqv zorqv zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yiem. Tov Ziouv caux yie dongh yiem. Aengx nzuonx daaih buangh mienh muoz oc. Ih hnoi jangx yie mbuo duqv gorngv taux deix ndau wuov, se gorngv mienh muoz yiem, Janx-Zei mienh muoz yiem fatv deix wuov deix fai oix daaih fai hnangv haaix nor, duqv weic zuqc norm wuic naaiv ninh mbuo liemh zeih mbuox tong nor se siepv haic. Se gorngv ninh mbuo oix daaih nor hnangv haaix nor nor, tov fin-saeng, tov fin-saeng mbuox deix mienh muoz mbuo jiu-baang mienh muoz doic fai ndau wuov laangz zong mienh muoz doic oc. Ndau wuov, ninh mbuo yiem naaiv mbenc wuic nyei mienh ninh mbuo duqv caangh laangh taux, se gorngv mbuo yiem jiu-baang mienh muoz dongh daaih duqv hingh nor, se ndau wuov, i doic daaih gouv cie daaih, cie zinh nor, cie 16 nor-eiv mingh taux 45 nor-eiv nor, ninh mbuo tengx duqv yie buonc cie zinh se mv jiex ndaangc biaa ziux Janx-Zei nyaanh daaih taux yiem naaiv wuic nor, hnamv daaih ninh mbuo bun nyanc hopv yiem naaiv wuic. Ndau wuov, se gorngv qiemx zuqc dorngx dauh hitv nor, ninh mbuo yaac ndau wuov tengx bun mbuo bueix. Liuz dongh wuov daaih bieqc wuic nyei mienh nor, ninh mbuo oix mbuo sienx nyei daaih dorh jienv mbuo nyei doic dongh gaengh duqv zipv buoz sienx Yesu wuov daaih caux jienv buatc. Mv zeiz nor maaih deix ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo laaic duqv gorngv se sienx Tin-Hungh naaiv nor mv maaih yietc nyeic, mv baac bun ninh mbuo haih buatc taux sienx Tin-Hungh nyei jauv maaih yietc nyeic, hungh jaa yaac zipv. Ninh mbuo gengh buatc. Naaiv tov mbuox mienh muoz-doic oc, ndau wuov haaix dauh yiem fih fatv nyei daaih duqv hingh nor, weic zuqc njang hnoi aengx maaih yietc hnoi. Liuz hnau hnoi, saeng-nyeic wuov hnoi, se njiec aanx yietc norm ziangh hoc jiez gorn naaiv nor, se gorngv haaix dauh haiz liuz mv deix fienx maaih hnyouv oix daaih nor, jiu tong daaih lorz yie oc. Jiu tong lorz yie gan nyei ndau wuov số điện thoại se 0866447891. Hnangv naaiv, 0866447891. Fai jiu tong yangh wuov Facebook, hiaang dangc naaiv oc. Ok. Se gorngv ndau wuov buatc ziangh hoc hnangv nyei, mv baac se gorngv ndau wuov yiem fatv deix deix maaih hnyouv, duqv haiz maaih hnyouv za'gengh oix daaih, gapv zunv daaih nor, mv baac se daaih duqv nyei orqc. Maaih cie zinh tengx jienv deix, yaac maaih nyanc hopv, liuz maaih dorngx hitv la'haaix. Yaac norm wuic naaiv daaih yietc hnoi hnangv ziangx aqv orqc haah? Yietc norm lungh aanx taux hitv deix 10 norm. Yietc norm 30 lungh muonz zanc naaiv ziangx. Yietc aanx hnangv oc. Yietc aanx hnangv. Ok. Mv baac dauh daaih ndaangc, haaix dauh daaih ndaangc wuov dongh wuov yietc norm ziangh hoc mingh taux biaa juqv norm lungh muonz zanc. Fin-saeng mv haiz qiex mi'aqv. Fin-saeng, ih zanc haiz qiex, ih zanc haiz qiex. Ninh mbuo bun mbuo mingh nziaauc ndau wuov công viên Yên Sở laaix, dongh mbuo koi wuic nyei dorngx naaic. Ninh mbuo maaih camv nyungc nyanc hopv, baav bun mbuo ginv maaiz nyanc lo haaix, liuz maaih ga'naaiv longc. Mbuo oix longc daaih zoux zingh nyeic bun mbuo nyei hmuangv doic fai oix longc zoux zingh nyeic bun mienh muoz doic, ninh mbuo maaih nzueic nyei ga'naaiv maaic yiem naaic. Yie buatc maaih ndapc cie ping, ndapc cie ping caux jienv fai? Ndapc cie ping naaic, ninh mbuo saaix, ninh mbuo dorh daaih saaix mangc gaax haaix dauh gauh liouc wuov oc. Maaih deix ninh mbuo dorh mv bung waac heuc siepv wuov, siepv leiz se ninh mbuo dorh saeng hieh zoih daaih ndau wuov, haaix jangx nyanc nziaauc lo haaix, deix ga'naaiv nzueic nyei nor. Se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv daaih nor, mbuo daaih taux buatc yaac mbuo ndortv cin baav nyaanh yaac ziqc zinh nyei nyuac. Za'gengh ziqc zinh nyei mangc liuz. Yietc zungv naaiv daaih benx Giduc mienh orqc daaih naaic. Yietc zungv nor, gauh camv nor Giduc mienh, mv baac mv sienx nyei mienh yaac maaih camv nyei daaih. Mv zeiz dongh ninh mbuo daaih saaix nziaauc la'haaix, dorh deix ga'naaiv daaih la'haaix, caux jienv houx la'haaix deix naaic, deix naaic zungv sienx Giduc mienh. Deix nor gauh camv nor sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ndau wuov za'gengh buatc longc hnyouv weic zuqc ndau wuov sienx Giduc mienh yiem fin-saeng mbuo nyei guoqv naaic se benx mv koi nqoi nyei guoqv, mv koi nqoi nyei guoqv mv baac maaih mv norm qangx nor za'gengh cuotv daaih haiz longc hnyouv haic, longc hnyouv haic. Fin-saeng hnangv yie mbuo nyei Taiv guoqv naaiv koi nqoi ba'laqc za'gengh koi jangv gau, zoux hnyouv zoux duqv nor zoux duqv mv baac zoux gau yie mbuo za'naaic haiz koi nyungc wuic naaiv mienh mv nangc jorm hnyouv mbu'ziex mi'aqv. Mienh mv nangc jorm hnyouv mbu'ziex mi'aqv. Se zoqc deix nyei, se zoqc deix. Se buatc fin-saeng mbuo nyei guoqv, mv gorngv benx mv koi nqoi nyei guoqv mv baac sienx Ziouv nyei mienh za'gengh dongh hnyouv, zoux hnyouv la'haaix za'gengh dongh hnyouv. Naaiv za'gengh buatc njiec qaqv, meih yaac tengx yie yaac tengx, yaac ndau wuov zoux bun ndau wuov longx nyei sic, longx nyei nyungc zeiv bun hungh jaa buatc, yaac bun baeqc fingx nyei janx buatc. Ninh mbuo se daaih buatc gorngv Giduc mienh se hnangv haaix nor, ninh mbuo mv daan gorngv hiuv duqv m'normh muangx hnangv, ninh mbuo m'zing ninh mbuo duqv buatc nyei, ninh mbuo m'zing ninh mbuo buatc mbuo nyei maengc tiuv yienc, mbuo nyei yiem yaac sung, mbuo nyei hmuangv doic yaac maaih baengh orn njien-youh. Ninh naaiv za'gengh buatc ndau wuov mv norm fangx zeiv hnangv gorngv bun taux ndau wuov ninh mbuo mv sienx nyei mienh duqv buatc naaiv, ninh mbuo yaac a'hneiv daaih sienx Ziouv, daaih lorz Ziouv. Za'gengh haiz longx hnyouv haic lorqc. Yie zungv haiz taux ndau wuov dongh fin-saeng mbuo deic-bung, dongh ndau wuov maaih Giduc mienh hnamv dongh ndau wuov yangh in mienh wuov, hnamv deix yangh in mienh, deix yangh in mienh, mienh waaic mienh, ndau wuov mienh baeqc fingx maiv longc, hungh jaa zungv maiv oix longc, ndau Giduc mienh dorh deix mienh mingh tengx, daaih mingh guangc in, daaih mingh ndutv ndau wuov yangh in nyei jauv la'haaix, ndutv diuv ndutv ziex nyungc, ninh naaiv benx mienh longx mienh daaih. Benx norm nyungc zeiv za'gengh longx haic. Yie buatc mbuo mienh mv baac maaih orqc, fin-saeng orqc, mbuo mienh mv baac maaih. Mienh mv baac maaih nyei. Liuz, dongh ninh mbuo weic hnangv naaiv nor, douh dangh naaic hungh jaa mv baac mv nqoi, ninh mbuo laaic duqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic zoux waaic lungh ndiev. Mv baac weic mv deix jauv weic mbuo maaih wuic daaih buatc wuic nyei mienh naaic mv zeiz zoqc mienh, mv baac mienh camv nyei. Zoux yietc nyeic yaac maaih, yietc nyeic daaih yaac sung nyei. Liuz da'nyeic daaih nor, buatc mbuo ndau wuov sienx Yesu nyei mienh fai Giduc mienh naaiv, buatc zoux haaix nyungc yaac mv gorngv-baeqc, zien nyei. Liuz yaac buatc dongh wuov dorh deix ninh mbuo yaac Iu-Mienh hungh jaa heuc mingh guangc liuz nzuonx daaih yaac aengx buatc buov, yaac aengx jiex in dorh deix naaic buatc mingh nzuonx daaih liuz, mv zeiz dauh dauh goiv hnyouv nzengc mv baac buatc gauh camv se duqv goiv hnyouv yiem naaiv seix zaangc ziangh maengc yaac buatc ndau wuov maaih nyungc zeiv longx nyei nor. Ih zanc ninh mbuo zipv, ninh mbuo yiem naaiv mungv naaic ninh mbuo gengh koi, gengh koi bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh camv nyei. Gorngv mbuo da'faanh mbuo maaih wuic haic naaiv nor mbuo ndau wuov tov naaic ninh mbuo koi, ninh mbuo a'hneiv. Liuz ndau wuov maaih deix sienx Tin-Hungh daaih fai siang-sienx daaih, fai maaih deix mv gaengh sienx Tin-Hungh gorngv, Ov, naaiv nor sienx daaih gamh nziex Janx zoux doqc fai nyauv, mv fai gamh nziex ninh mbuo haih siou mbuo nyei lingh ndeic lo haaix nor. Se gorngv mbuo yiem gu'nyuoz naaiv mbuo duqv muangx nyei mienh, dieh hnoi mbuo bun ninh mbuo, caeqv bun ninh mbuo fai chia sẻ bun ninh mbuo juangc jienv muangx, juangc jienv mangc. Ninh mbuo hungh jaa daaih goux Facebook goux jienv, tengx mbuo goux mangc jienv, mienh jiex mingh jiex daaih oc. Nor ninh mbuo tengx goux duqv mbuo longx nyei. Nor mbuo dongh wuov mv gaengh buatc jiex mv deix sic cuotv nyei mienh nor mbuo duqv buatc nor hnamv daaih maaih camv dauh duqv orn hnyouv nyei. Douc ih zanc hungh jaa ninh mbuo a'hneiv dongh mv norm dorh jang fin-saeng gorngv taux tengx jaiv buov in, yangh in fai ndau wuov jiex in diuv nyei mienh aqv. Dongh mv deix naaiv maaih deix ziex dauh cuotv daaih tengx duqv hungh jaa longx camv nyei nor ninh mbuo a'hneiv, ninh mbuo a'hneiv nyei. Mbuo haiz gorngv ndau wuov, mbuo guangc, tengx mienh guangc yangh in naaic, hungh jaa zungv naaic gaax, mbuo longc haaix nyungc tengx mienh guangc in oc. Nor ninh mbuo daaih mv maaih haaix nyungc bun mienh, mv maaih haaix nyungc ndie nyanc, mv maaih haaix nyungc ndie bun deix mienh yangh in mienh nyanc. M'daaih maaih m'buonv Ging-Sou fai maaih ndau wuov baaux nzung sou bun mienh doqc, bun mienh baaux nzung nyei naaic, dorngx liuz naaiv daux gaux, liuz naaiv tengx ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Yaac deix ndau wuov mienh tengx ninh za'gengh hnamv ninh mbuo, qam jienv ninh mbuo, piun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih hnyouv qaqv za'gengh lengc jeiv naaiv Singx Lingh lorqc. Singx Lingh oc, Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingh tengx ninh mbuo guangc ndutv in, yaac tiuv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo za'gengh nzuonx daaih benx yietc dauh mienh loz mienh. Haiz gorngv maaih ziex dauh zungv daaih buatc wuov benx ninh mbuo hmuangv doic jienv daaih mbaang nzengc waaic nzengc aqv orqc, daaih zoux pa'li pa'laaix, mv maaih hnyouv hnaamv yaac mv maaih hnyouv jaa-dingh aqv. Mv baac Tin-Hungh tiuv ninh mbuo nzuonx daaih. Zeiz nyei, maaih ziex dauh zinh ndaangc naaiv, ndau wuov hungh jaa yaac mv zipv, ndau wuov hmuangv doic yaac mv zipv, mv baac duqv bieqc daaih yiem naaiv sienx Tin-Hungh nyei jiu-baang fai biauv, duqv goiv hnyouv, duqv ninh mbuo longc Ging-Sou, longc Tin-Hungh nyei hnamv njaaux, liuz Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo duqv guangc deix in, guangc deix diuv nzuonx daaih naaiv domh mienh buatc maaih jaax-zinh, ninh nyei hmuangv doic buatc maaih jaax-zinh. Ih zanc maaih ziex dauh daaih souv jiez sin daaih benx fin-saeng, benx kuv fin-saeng, maaih jaax-zinh nyei fin-saeng hnangv naaic. Naaiv za'gengh benx yietc norm ndau wuov, mv daan ndau wuov ninh mbuo duqv haiz gorngv kuv fienx cingx hnangv haaix nor hnangv, ninh mbuo za'gengh buatc ndau wuov kuv fienx tiuv mienh nyei maengc, Singx Lingh tiuv mienh nyei maengc, Yesu yiem mienh nyei hnyouv tiuv mienh nyei maengc. Ninh naaiv za'gengh bun ninh mbuo duqv buatc, ninh mbuo za'gengh zipv, weic zuqc fin-saeng mbuo deic-bung naaic za'gengh benx hnangv gorngv mv zeiz koi nqoi deic-bung, yiem zuqc ndau wuov aqc nyei deic-bung. Mv baac Tin-Hungh zoux gong, Singx Lingh zoux gong, yaac tiuv mienh nyei maengc. Hungh jaa za'gengh buatc mbuo mv zoux waaic nyei sic, hungh jaa yaac hemx nqoi nzuih. Naaiv za'gengh benx ih norm qangx za'gengh haih longx hnyouv haic lorqc. Liuz nor ih hnoi fin-saeng aac, yie buatc ndau wuov haaix norm dorngx orqc, ninh mbuo bun ndau wuov hoqc Ging-Sou mienh dorng Ging-Sou bun piux fai? Fin-saeng hiuv nyei fai? Hiuv nyei oc. Ih hnoi nor, ndau wuov 35 norm hnoi naaiv, ndorm naaiv yie ndiev Naamh Bung. Hồ Chí Minh bung wuov, ndau wuov Daac Gueix mbuo, Wuonh Cing mbuo, Yauh Nyaanh mbuo camv dauh nyei lorqc. Yie jangx mv duqv kaeqv mbuo deix, buatc haaix jangx ninh mbuo mingh doqc Ging-Sou duqv zipv piux ih hnoi. Yie buatc ndau wuov yiem ndiev Naamh Bung. Aengx mv jiex baqv bung nor se taux saeng-feix wuov hnoi oc. Hnoi naaic 30, saeng-yietv, saeng-nyeic, saeng-faam, saeng-feix, leiz-baaix yietv wuov hnoi wuov. Mv jiex baqv bung mv baac ninh mbuo doqc Ging-Sou ziangx nyei duqv zipv piux. Ninh mbuo mbenc naaiv nor yie horqc dorngh daaih liemh mv go douz deix ziex hnoi. Naaiv yie buatc wuov fungx deix ndau wuov fangx nangh daaih, za'gengh buatc longx haic ndau wuov ninh mbuo sienx Giduc mienh za'gengh sung gorx. Ninh mbuo nyei zoux nyei jauv za'gengh sung gorx yaac zoux duqv nzueic gorx, ninh mbuo nyei dorngx yaac za'gengh hlo gorx. Buatc fin-saeng yaac, maaih fin-saeng yaac camv jienv dongh souv buangv ndiev naaic benx ndau wuov siang-fin-saeng, duqv doqc sou duqv zoux fin-saeng. Yie buatc liuz naaic haiz jorm hnyouv yaac haiz longx hnyouv weic zuqc ndau wuov maaih fin-saeng daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, mangc jiu-baang yaac zunh kuv fienx nyei nor maah. Mv daan mv norm wuic nor, mbuo mingh norm wuic zunh kuv fienx hnangv, yaac maaih ziex dauh fin-saeng dongh ndau wuov duqv bieqc Ging-Sou horqc dorngh daaih, doqc dorng Ging-Sou cuotv daaih zoux fin-saeng, zunh kuv fienx yiem mbuo deic-bung nyei aqv. Naaiv naaic za'gengh buatc yietc norm fangx za'gengh longx haic. Naaiv benx buatc hungh jaa yaac za'gengh a'hneiv taux mbuo sienx Giduc mienh, weic zuqc mbuo sienx Giduc mienh gauh hungh hec deix aqv, gauh hungh hec deix ndau wuov gunv mangc oc, nqorngv nangc mun. Za'gengh gorngv taux naaiv nor, yie buatc naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zeiz daanh ndau wuov zaangc mienv mienh oc. Mv baac mbuo buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic gengh maaih yietc nyeic. Zinh ndaangc yie mv baac zaangc mienv nyei domh mienh, ziex doic zaangc mienv nyei ong, yaac sipv mienv ong nyei die yaac sipv mienv ong mv baac ninh mbuo gorngv mingh hoqc, yaac horqc sou naaic daaih mingh wuov laangz hoqc hnangv, maiv maaih horqc dorngh. Mv maaih horqc dorngh yiem haaix daaih mingh hnangv naaiv. Yie oix hoqc tengx fin-saeng hoqc naaiv, yie mingh fin-saeng nyei biauv mingh zueiz jienv wuov hoqc daaih liuz, dieh hnoi hoqc duqv daaih fiev ceu, ceu sou cuotv daaih naaic, yie ziouc duqv sou daaih liuz, dieh hnoi naaic yie guaih gorngv jienv mingh naaic, yie ziouc benx fin-saeng, sipv mienv nyei fin-saeng hnangv naaic nor. Yie mangc naaic, ziex doic zoux daaih naaic mv baac mv maaih horqc dorngh. Se gorngv ninh mbuo gengh maaih yietc nyeic nor, ninh mbuo horpc zuqc maaih horqc dorngh, domh horqc dorngh nyei, hungh jaa zipv nyei horqc dorngh, mv baac mv maaih. Liuz buatc mbuo sienx Tin-Hungh naaiv maaih deix mienh buatc mbuo sienx daaih mv gaengh lauh, mv baac yie mv daanh ninh mbuo lorqc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih camv norm horqc dorngh njaaux duqv Ging-Sou longx gorx. Ninh hnangv jangx mbuo gorngv yiem wuov ndiev thành phố Hồ Chí Minh fai ndau wuov Sài Gòn, Hồ Chí Minh bung naaic ninh mbuo maaih domh horqc dorngh. Yietc hnyangx zipv ziex baeqv dauh mienh daaih hoqc Ging-Sou cuotv mingh benx fin-saeng. Za'gengh ndau wuov ndau wuov za'gengh maaih ndau wuov horqc dorngh yietc nyeic nyei hungh jaa za'gengh a'hneiv daaih bun biangh bun zingh nyeic lorqc haic. Liuz aqv, yiem naaiv Hà Nội yaac daaih hnangv nor, hnyangx-hnyangx hungh jaa daaih, mienh janx waac heuc chúc Tết wuov nor, ninh mbuo gengh daaih horqc dorngh daaih ceng. O, sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux bieiv nyei mienh zoux duqv yietc nyeic hnangv nor longx gau hnangv nor. Yie hnamv daaih naaiv sienx Tin-Hungh naaiv maaih yietc nyeic nyei oc. Naaiv oix gorngv deix waac se oix mbuo bieqc daaih caux jienv yie mbuo mangc taux wuov mbuo nyei wuic aqv, mbuo nyei mv norm zungh kuv fienx wuic naaiv. Oix mienh muoz daaih duqv zipv njoux en hnangv mbuo duqv zipv. Zinh ndaangc hnoi mbuo yiem jiex mbong mv duqv caux janx zoux doic. Ih zanc njiec daaih ninh mbuo ndongc naaiv longx zipv mbuo koi biauv daaih, mbuo ganh maaih mbuo nyei qongx zoux gong. Aa yo, gengh se mv sienx Tin-Hungh naaic mbeix mv buatc mv nyungc lorqc. Cuotv liuz zoux hungh jaa deix gong nor, nziex haih duqv deix hnangv nor. Mv baac mbuo naaiv sienx Tin-Hungh za'gengh haiz ndau wuov weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, ninh mbuo maaih Tin-Hungh yiem hnyouv, ninh mbuo yaac mv mangc faix mbuo mbong zaangc mienh nyei aqv. Ninh mbuo mv mangc faix mbuo mbong zaangc mienh. Ninh mbuo yaac za'gengh hnamv mbuo mbong zaangc mienh oc, hnangv ndau wuov fin-saeng tengv mbuo naaic, ninh mbuo zungv guangc jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc, guangc jienv ninh mbuo nyei, zungv ninh mbuo biauv yiem ndiev mungv, yiem ndiev Hà Nội longx gau, baac buatc mbuo faaux taux wuov jiex mbong, faaux jiex lomc, jiex zorng, geh jiex ndortc, faaux daaih jiex mingh lorz mbuo mienh. Ninh naaiv ninh mbuo za'gengh hnamv mbuo mienh, weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv mangc faix mbong zaangc mienh fai mv mangc faix dieh dauh nyei aqv. Ninh mbuo buatc benx mienh, ninh mbuo za'gengh buatc benx hnangv gorngv mv zeiz mienh fai baac miuc fai janx-la'heic benx jiex fingx lorqc. Naaiv ninh mbuo za'gengh hnamv, ninh mbuo za'gengh oix tengx, yaac za'gengh maaih zien hnyouv tengx, mv zeiz gorngv la'guaih zoux la'guaih tengx aqv. Ninh mbuo za'gengh ndortv hnyouv tengx, za'gengh haiz buatc norm qangx nor za'gengh haiz longx hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv orqc, Tin-Hungh nyei maengc, Tin-Hungh nyei ndau wuov kuv fienx tiuv mbuo nyei maengc, fai Tin-Hungh nyei hnamv bieqc ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo hnamv dieh dauh. Naaiv za'gengh zien haic. Nor gorngv mbuox mienh muoz oc, mienh muoz, ndau wuov dongh ndau wuov hnangv gorngv meih mbuo sienx Giduc nyei mienh, meih mbuo buatc mbuo haaix njaaux doic fai mbuo hmuangv doic, mbuo laangz zong fai mienh muoz dongh gaengh sienx nyei, gunv binc mbuox ninh mbuo, dorh ninh mbuo, ninh mbuo haih duqv hiuv taux Ziouv, ninh mbuo za'gengh maaih zien orn-lorqc yaac maaih mienh Tin-Hungh tiuv ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo maaih mienh hnamv dieh dauh, yaac mv maaih haaix nyungc ndau wuov, dongh ndau wuov hnangv gorngv daaih hoic ninh mbuo ganh. Mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh naaic mv maaih orn-lorqc yiem hnyouv naaic, ninh mbuo za'gengh kouv haic. Ninh mbuo za'gengh maaih ziex nyungc zatv jienv ninh mbuo hnyouv, hoic jienv ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic, ninh mbuo hnyouv mv koi nqoi naaic, mv maaih zien orn-lorqc naaic, ninh mbuo za'gengh kouv haic. Naaiv mbuo oix zuqc korv-lienh deix mienh nyei oc, fin-saeng mbuo oix zuqc korv-lienh ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih buangh, bun ninh mbuo duqv, hnangv mbuo duqv nor nyei nor maah. Hnangv naaic nor, ih hnyangx nyei, yie mbuo naaiv domh zuangx gorn nyei ndau wuov wuic cingx daaih gorngv baengh orn nyei Ziouv. Baengh orn nyei Ziouv, dongh njoux Ziouv tengx mbuo ndutv ndau wuov, leih duqv ndutv zuiz, leih duqv ndutv mienv, leih duqv ndutv ndau wuov kouv naanc nyei jauv oc. Ih buatc fin-saeng caux haaix dauh gorngv deix waac yiem naaic fai tengx fai? O, yie yiem naaiv maaih deix janx-muoc janx-youz mbuo daaih, ninh mbuo hoqc nzung daaih ndau wuov leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv aqv. Ninh mbuo oix daaih longc norm qangx ndau wuov hoqc nyei saah? Yie tov ninh mbuo longc jienv lorqc, ih zanc yie aav lamh biaux ninh mbuo, bun ninh mbuo qongx ninh mbuo lorqc. O, ok. Hnangv nor, mv dauh naaiv yie mbuo nyaanh bun naaiv, bun jienv nza'baengx naaiv. Naaiv mbuo mienh fai? Ninh Janx oc, mv baac ninh benx aav lamh deix benx yie mbuo nyaanh fun aqv. Orv, benx mbuo nyaanh fun orv. Benx mbuo nyaanh fun, fun nyaam, longc hnyouv haic. Ok. Hnangv naaiv fin-saeng zuqc tiuv dorngx fai? Orv, duqv buatc mbuo yietc zungv. Hello, bye bye. Good to see you. Hello, hello. Hello. Zorqv yie. Fin-saeng. Fin-saeng. Nói tiếng Giao đi. Yie suiv dorngx oc. Hnangv nor mbuo mienh muoz mbuo muangx Tin-Hungh liuz daaih fin-saeng tiuv dorngx oc. Mbuo muangx Tin-Hungh ndaangc daaih fin-saeng tiuv dorngx, nzuonx daaih aengx buangh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu jiu-baang. Youc Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ninh za'gengh maiv hnyouv hnamv mbuo baamh mienh, weic njoux mbuo zuiz-mienh zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Yie gengh a'hneiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, youc Ziouv Yesu weic mbuo ninh zuqc dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh za'gengh zuqc dieh kouv. Ziouv Yesu nyei hnamv, ninh za'gengh hnyouv ndau hnamv mienh. Tin-dorngh nyei guoqv njien-youh baengh orn nyei dorngx. Yesu nyei nziaamv youc cuotv daaih weic nzaaux nzengc zuiz. Weic mbuo zuiz-mienh, Ziouv Yesu cingx zuqc kouv. Yesu njiec daaih tengx zuiz-mienh zorc baengc. Oix zuqc sienx longx Njoux Ziouv caux mbuo dongh yiem. Weic mbuo nyei zuiz ninh cingx zuqc daic weic mbuo. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv gengh ndaangc. Yesu nyei nziaamv weic fih mbuo yietc zungv nyei zuiz. Mienh daaih ndoqc Ziouv zorqv caangh nzormc ninh la'nyauv. Laaic mbuo baamh mienh, Yesu daaih weic nzaaux mbuo zuiz. Ging-Sou gorngv jienv Giduc weic mbuo zuqc daic, mienh zorqv ninh dingc yiem mbuo ziepc nzaangc jaax. Lungh hmuangx ndau-dongh Njoux Ziouv Yesu liuz jiex. Da'faam nyei hnoi Yesu aengx faanv nangh daaih. Oix zuqc sienx longx Tin-Hungh nyei domh njang-laangc, ziouc mbuo dauh dauh longc nzoih yiem naaiv baamh gen. Aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz oc. Yie naaiv zinh ziangh baac fin-saeng tiuv, zuqc nduov tiuv dorngx, tiuv qongx oc. Yiem gu'nguaaic njiec daaih ga'ndiev qongx saah? Ih zanc naaiv njiec da'feix wuov nzangc nyei qongx daaih. Ninh buatc deix mienh, yie buatc deix mienh lunx mienh naaic, yie mingh taux naaic yietc nzunc, buatc deix mienh lunx mienh naaic, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo za'gengh, ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei qangx naaic, ninh mbuo mv goiv mingh saau haaix ndau nyei, ninh mbuo kungx daaih lorz Ziouv nyei gong zoux, baaux nzung, mbenc doqc Ging-Sou, daux gaux la'haaix. Ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei hmien, ninh mbuo nyei, buatc ninh mbuo sung gorx, ninh mbuo nyei deix mienh naaic, ninh mbuo yiem duqv longx gorx, ninh mbuo domh mienh mv baac za'gengh hnamv daaih a'hneiv buatc fu'jueiv hnangv naaic nor lorqc. Deix nyei, deix hnangv ninh mbuo maaih deix nor, maaih i ziex dauh sieqv, yie gu'nguaaic naaic nor, ninh mbuo se domh mienh mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo mv deix sieqv hnamv Tin-Hungh gauh, zoux bun ninh mbuo nyei domh mienh ca'naaic maiv haih dorh haaix daaih gorngv, gorngv nqemh ninh mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ziangh horngh. Ninh mbuo zoux gong gengh zoux gong, taux zoux mv zoux gong nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh mingh horqc nzung, mingh buoqc zaangc Ziouv, ninh mbuo mv gaengh cuotv ndau mingh nziaauc, ndau wuov zaux deix ziangh hoc daaih zoux ganh nyungc gong, mingh mbienc gong. Liuz nor ndau wuov dongh mingh Hà Nội wuov nzunc wuov, dongh jiex daaih ndau wuov 9 hlaax wuov, naaic mingh buangh dauh, zungv caux fin-saeng jienv lorqc, mbuo buangh dauh wuov dauh sieqv wuov, ninh gorngv ninh maa, ninh maa naaic gengh ndau wuov mv oix gorx ninh daaih sienx Tin-Hungh oc, mv oix gorx ninh daaih sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo biauv naaic maaih nduqc dauh sieqv sienx Tin-Hungh hnangv. Naaic ninh maa zungv haiz gorngv, ninh maa gorngv, meih mv guangc Yesu nor, yie oix zoux yie ganh daic aqv, bun hoic ninh nyei sieqv dorn nyei, hoic ninh nyei sieqv nyei. Zoux gau nqa'haav ndau wuov ninh nyei sieqv za'gengh gorngv yaac gorngv ninh sienx Ziouv hnangv haaix nor, ninh maengc tiuv hnangv nor, ninh gorngv ninh maengc tiuv, ninh benx yietc dauh mienh loz mienh. Ninh maa za'gengh buatc nqa'haav ninh maa tiuv ni, ninh maa za'gengh buatc. Ninh maa yaac za'gengh mangc buatc ndau wuov dongh ninh mbuo mv sienx nyei mienh, ninh mbuo fu'jueiv naaic mingh naauv nauz nyitc ndortv laangh horngc la'haaix zoux bun ninh mbuo domh mienh hnamv camv gorx, ninh mbuo fu'jueiv daaih yiem naaiv zoux longx nyei sic aqv. Za'gengh haih longx hnyouv haic lorqc. Naaiv se Tin-Hungh tiuv mbuo mienh nyei maengc nor maah. Hnangv nor mbuo se daaih bun mienh tiuv mienh nyei maengc. Laengz zingh. Hnangv nor se ndau wuov, laengz zingh ziex dauh yiem naaiv mienh muoz oc. Yie buatc ndau wuov Zanc Fin fin-saeng yiem naaiv, laengz zingh oc fin-saeng aac, bieqc naaiv daaih caux jienv maaih ziex dauh. Naaiv ih muonz yie mbuo se daaih mbuox deix mienh muoz gorngv njang taux naaiv leiz-baaix luoqc naaiv oc, 12 hlaax saeng-nyeic naaiv, naaiv se maaih norm wuic oc, houc Yesu Giduc cuotv seix nyei wuic, se zunh kuv fienx bun mienh mv gaengh sienx nyei mienh haih duqv hiuv, duqv haiz, duqv buatc. Yaac ndau wuov laengz zingh ndau wuov janx nyei jiu-baang oc, yiem naaic domh jiu-baang gorn bun norm qongx, bun norm qangx mbuo daaih caux jienv, yaac ninh mbuo bun mbuo tengx jienv bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih, yaac bun dangh fin-saeng hiaang caux yie i dauh zuqc faan waac benx mbuo mienh waac cuotv yiem naaiv dienx taaih nor, bungx cuotv gormx naaiv lungh ndiev bun mienh duqv hiuv duqv haiz. Ninh mbuo bun norm qongx, bun norm qangx mbuo nyei. Ninh mbuo mangc buatc mbuo mbong zaangc mienh zungv qiemx zuqc kuv fienx nor, ninh mbuo bun norm qongx mbuo duqv daaih duqv, bun mbuo bungx cuotv bun mbuo mienh duqv hiuv duqv haiz naaic fin-saeng. Zeiz nyei, ninh mbuo gengh maaic, ninh mbuo maaic mv norm qongx bun mbuo naaic, haaix jangx Việt Nam nyaanh mv baac camv ziux nyei oc fin-saeng aac. Camv ziux deix nyaanh mv baac ninh mbuo, yie zungv hnamv taux laaix lorqc, yie hnamv taux gorngv mbuo mingh mbuic caux jienv fin-saeng kaeqv nor mangc mbuic. Liuz yie gorngv deix mv deix jauv bun ninh mbuo muangx nor, ninh mbuo a'hneiv zipv hnangv naaic, ninh mbuo laengz koi qongx daaih bun yie mbuo cingx mienh bieqc daaih caux jienv mbuo nyei ndau wuov ไลฟ์สด caux jienv mangc hnangv naaic nor. Ndau wuov, hnangv naaic nor ninh mbuo laengz maaiz norm qongx bun mbuo daaih yiem naaic. Hnangv naaic yaac tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic mbuo i dauh oc. Daux gaux weic jienv yie, ih zanc yiem Taiv deic nyei oc, njang hnoi se daaih mingh, njang hnoi huaax mingh taux. Cingx jangx caux wuov dauh fin-saeng gorngv dien ninh gorngv heuc, ninh gorngv mingh taux naaiv heuc caux ninh mbuo caangh laangh nor, ninh hnamv daaih mingh taux nor weic zuqc mv hiuv se gorngv mbenc duqv ziangh hoc nor, zungv mingh ndaangc yietc hnoi se zungv caux ninh mbuo caangh laangh deix mangc deix jauv la'haaix, mv hiuv liemh zeih. Hnangv jaax fin-saeng gorngv nor, hnangv daaih mbuo mv baac mingh caux jienv ninh mbuo nziaauc, mingh taux duqv mangc ninh mbuo fai tengx jienv ninh mbuo houc, benx buatc dongh mbuo nyei deic-bung hnangv naaic nor naaic se maaih nyungc wuic naaiv za'gengh benx longx hnyouv haic nyei wuic naaiv, yie duqv haiz nor se oix mingh nyei maah fin-saeng. Hnangv nor se ninh mbuo koi, fin-saeng Guv Binc gorngv oc. Yie tov mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv mangc nyei nor, hnoi-hnoi njiec aanx tov mbuo tengx jienv chia sẻ bun mbuo nyei doic oc, bun mbuo nyei fin-saeng doic, jiu-baang doic, bun ninh mbuo caux jienv bieqc mangc, bieqc daaih caux jienv muangx zunh doz waac, bieqc daaih caux jienv mangc. Daaih fin-saeng hiaang nyei internet mv nangc henv, beiv buatc dingc dien nyei oc. Tov zuiz mienh muoz oc, tov zuiz mienh muoz. Zoux duqv yaauc haic oc, zoux duqv haaix jangx gorngv liouc haic, maiv zingh nyeic haic nyungc. Mbuo liemh zeih mv dorngx haih bieqc daaih jiex daaih caux jienv yie naaiv wuic mv baac gorngv mbuo daaih duqv deix nor, gaanv daaih aqv, njang hnoi daaih. Gorngv daaih mv duqv deix nor se mbuo bieqc daaih caux jienv mangc, mangc liuz tov mbuo tengx zoux hnyouv ndaauv nyei chia sẻ bun mbuo nyei doic, sienx Tin-Hungh nyei doic, mv sienx Tin-Hungh nyei doic. Mv gunv ninh mbuo benx mbuo Iu-Mienh fai benx ganh fingx haih gorngv mienh waac nyei, gunv chia sẻ bun ninh mbuo oc. Bun ninh mbuo mv gunv zoux hungh jaa jien-fouv nyei gong, gunv chia sẻ bun ninh mbuo juangc jienv muangx. Weic zuqc naaiv nor ninh mbuo bun leiz hnangv nor zoux nor, mbuo cingx daaih haih duqv jiex norm domh gorn hnangv nor. Hnangv naaiv nor, tov mbuox tov mienh muoz oc, ih muonz duqv haiz nyei tengx jienv ninh mbuo chia sẻ. Naaiv se yie mbuo nyei mauv oix bun Tin-Hungh longc yie mbuo yaac longc meih mbuo tengx jienv taan kuv fienx, tengx jienv bun mienh muoz. Se gorngv mbuo maaih mbuo nyei nziaauc doic mv gaengh sienx Tin-Hungh daaih juangc jienv mbuo yiem nor, mbuo yaac a'hneiv zipv ninh mbuo daaih juangc jienv yiem oc, juangc jienv yiem orn hnyouv, yiem mbuo nyei biauv muangx liuz taux zunh doz baac ninh mbuo tov mbuo cuotv daaih zipv Ziouv wuov, mbuo nyei doic aeqv, hnyouv fai nqoi hnyouv nor, mbuo yaac tengx ninh mbuo daux gaux dongh ninh mbuo zipv Ziouv yiem mbuo, mbuo mangc jienv dongh yie mbuo ndau wuov bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih naaiv oc. Hnangv naaiv nor tov gorngv mbuox mbuo ndau wuov duqv muangx ih muonz duqv yiem naaiv nyei, yie mbuo liemh zeih gorngv daaih naaiv se mv duqv gaengh duqv mbuox ndaangc nor, mbuo maaih mienh camv nyei bieqc daaih mangc nor, tov mbuo tengx jienv chia sẻ, chia sẻ liuz aengx chia sẻ bun camv dauh camv kang mienh mangc. Hnangv naaiv nor, ndau wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv laengz zingh mbuo bieqc daaih juangc jienv taaih norm gong. Ninh naaiv hnamv daaih fin-saeng liuz maaih deix naaic ninh mbuo se gorngv ninh mbuo mv gaengh sienx nyei, naaiv mbuo chia sẻ bun ninh mbuo, ninh mbuo duqv mangc duqv buatc liuz, ninh mbuo yaac duqv haiz liuz, nqa'haav nziex ninh mbuo haih maaih waac-naaic, naaic taux mbuo, liuz nor mbuo a'hneiv dau ninh mbuo, daaih mbuo mangc dorh ninh mbuo sienx Ziouv, fai bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv za'gengh longx haic nyei qangx, longx haic nyei ziangh hoc dongh bangc norm ziangh hoc dongh mbuo duqv zunh caux jienv yietc zungv gapv hnyouv zunh kuv fienx bun taux mienh gaengh sienx nyei mienh maah. Gengh benx norm qangx za'gengh longx haic. Yaac laengz zingh ziex dauh fiev fienx daaih naaiv oc. Nadine Saeqv yiem Meiv Guoqv ninh fiev daaih ninh gorngv, OK, laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Yaac tov meih tengx jienv daux gaux weic yie mbuo oc. Gengh bun norm qangx norm gong, za'gengh haih zunh kuv fienx bun gormx ninh mbuo lungh ndiev dongh mv gaengh sienx nyei mienh oc. Se longx aqv. Yaac laengz zingh oc, ndau wuov Feix Fin, Feix Fin Saeqv Sin oc, Feix Fin Dorc yaac yiem naaiv, maaih ziex dauh yiem naaiv. Aengx caux dauh Panh Duqv Nquyen oc, yiem Janx-Zei Deic-Bung. Maaih ziex dauh yiem naaiv lorqc, yie doqc mbuox mv cuotv hnangv. Yie paan diqv mingh maaih ziex za'gengh camv haic, yie doqc mbuox mv cuotv. Aengx caux dauh oc, Zanh Orn oc, Zanh Orn, Zanh Orn Janx Beic, aengx caux dauh Zanh Yunh Ziou oc, aengx caux dauh aa Meix Cà Phê Latte oc, naaiv se yie mbuo Taiv deic oc, yie mbuo Taiv deic nyei mienh muoz. Zanh Yunh Ziou naaiv yiem nitv yie mbuo laangz oc, benx nyei njiec. Duqv haic. Wuov dauh Bangc Orn wuov naaiv se ninh naaiv yiem nitv Tongx Buon mbuo wuov oc. Orv, yiem Tongx Buon fin-saeng hiuv duqv aqv. Aengx caux dauh Luangh Yunh oc, Luangh Yunh. Aengx caux dauh Luangh Yunh yiem naaiv. Aengx caux dauh Jiem Muic Nqoi, Jiem Muic Nqoi nor beiv yiem naaiv. Camv dauh nyei oc, mienh muoz, yie buatc mbuo camv nyei, yie mv haih doqc mbuo mbuox naaic cuotv naaic za'gengh tov zuiz camv haic oc. Za'gengh maaih camv dauh nyei. Se gorngv benx yie mbuo Janx-Taiv mienh nor, gauh hungh hec duqv doqc, benx mbuo nyei nzaangc haiz aqc duqv doqc gorngv fin-saeng. Oix zuqc mingh. Yie mv duqv zorng-mbenc, se nor yie zorng-mbenc daaih yie maaih jienv phone nor yie haih doqc ninh mbuo nyei buoz naaiv, dongh wuov benx Janx-Zei nzaangc wuov nor yie haih doqc. Mv baac yie daaih mv maaih phone nor daaih mv haih doqc aeqv. Hnangv naaiv se nqa'haav setv mueiz oc, nqa'haav setv mueiz naaiv se ziangh hoc oix nzengc aqv. Maaih i buon nyei dorngx oc, yie mbuo hnamv daaih i dauh cuotv norm ziangh hoc hnangv. Naaiv norm ziangh hoc dorngx oc, se naaiv setv mueiz nor tov fin-saeng aengx gorngv deix setv mueiz waac liuz nor nqa'haav dangh tov fin-saeng daux gaux weic wuov dauh baan ga'naaiv nor, jang heuc ga'naaiv, Bienh Zanh En nor beiv. Za'gengh mv baac yie mangc dangh oc, yie mangc dangh, dangh waac ninh nyei mbuox. Yie buatc nyei phone, yie buatc nyei lorqc, hiuv lorqc, za'gengh weic zuqc oix daux gaux weic ndongc wuov ninh fiev nzaangc daaih, ninh gauh heuc daux gaux weic ninh nyei phone oc, za'gengh. Baan Waanc En, Bienh Waanc En, Bienh Waanc En, Bienh Waanc En. Ninh gorngv, naaiv Bienh Waanc En naaiv ninh gorngv ninh nyei gu'nguaaz-fun, gu'nguaaz-fun mingh paaix mba'nziu yiem Hà Nội, yiem i hnoi aqv. Yaac ninh mbuo yaac mv gaengh, ninh die ninh maa mbuo mingh mv duqv buatc, weic zuqc hnamv daaih paaix mba'nziu naaiv oix zuqc bieqc ndau wuov ninh nyei qongx, dongh ndau wuov ninh mbuo mv bun mbuo mienh la'guaih bieqc bieqc mingh mangc, bieqc bieqc cuotv cuotv, bieqc bieqc cuotv cuotv nyei, weic zuqc ndorm qongx naaic za'gengh nzengc haic nyei qongx, mv bun gaeng la'haaix maaih yiem, weic zuqc fu'jueiv ninh kouv nor, se hnangv naaic nor. Hnamv daaih ninh daaih fu'jueiv mv daaih fun za'gengh kouv nyei benx lorqc. Dangh nqa'haav laanh la'tov fin-saeng daux gaux. Nor tov fin-saeng tipv deix maaih haaix nyungc tipv taux deix ndau wuov, taux leiz-baaix luoqc norm hnoi liuz nor mbuo se tov dingh liuz nor nqa'haav laanh la'tov fin-saeng daux gaux weic dauh. Hnangv naaiv nor nqa'haav laanh nor yie aengx tov tipv deix waac nor se mbuo yiem naaiv haaix dauh maaih hnyouv oix daaih norm wuic nor, jiu tong daaih lorz yie oc. Ndau wuov, jiu tong daaih lorz yie. Ndau wuov se gorngv mbuo jiu tong daaih lorz yie liuz nor, mbuo lorz ndau wuov haih lorz cie lo haaix fai mbuo gengh oix daaih. Liuz aqv, se gorngv maaih mv sienx nyei mienh yiem mbuo nyei laangz dongh benx mbuo nyei doic wuov, gunv dorh ninh mbuo bieqc daaih caux jienv muangx oc. Naaiv nor se ndau wuov jiu tong nyei jauv se gorngv mbuo naaiv. Hnangv nor se ndau wuov mienh muoz, se gorngv mbuo guoqv se gengh oix zuqc mingh, yiem dieh norm guoqv zungv mingh. Mv zeiz gorngv haiz lauh cingx daaih mbenc jienv hnyouv, mbenc jienv ziangh hoc mingh oc. Yietv haiz za'gengh haiz beqv nyei, yietv haiz i haiz daaih duqv i buo hnoi naaiv hnangv. Hnangv naaic aengx za'gengh dingc hnyouv mingh aqv. Za'gengh dingc hnyouv mingh aqv. Hnangv daaih ndau wuov mbuo naaic yiem mbuo janx-zei naaic maaih yietc hnoi dorngx hnangv daaih, hnangv daaih caangh laangh duqv tong nor, gunv binc daaih maah, gunv binc daaih buangh doic yiem norm wuic. Ok, hnangv nor nqa'haav laanh nor tov fin-saeng tengx daux gaux weic dauh ndau wuov dauh Bienh Waanc En orqc, ninh nyei fun dongh paaix mba'nziu yiem naaic Hà Nội duqv i hnoi naaiv. Nor tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo aqv. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, laengz zingh meih Ziouv, meih gengh hnamv yaac korv-lienh yie mbuo dauh Tin-Hungh. Meih yietc liuz yiem, yietc liuz ziangh, maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. A'hnoi ih hnoi taux nqa'haav yietc liuz maiv goiv yienc nyei Ziouv. Weic meih benx yie mbuo nyei Zaangc Diex, yie mbuo Tin-Hungh, dongh bun yie mbuo maaih lamh kaux maaih lamh bangc. Meih yaac baengh orn nyei Hungh, dongh orn yie mbuo nyei hnyouv wuov dauh Ziouv, bun yie mbuo ih muonz duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic jangx taux mv norm wuic, se zungh kuv fienx nyei wuic yiem naaiv công viên Yên Sở, Hà Nội naaiv. Ziouv, Ziouv, tov Ziouv bun mienh muoz dongh duqv haiz liuz mv deix waac, haiz liuz mv deix fienx, bun ninh mbuo maaih hnyouv ngorc lorz Tin-Hungh nyei jauv, ziouc daaih caux jienv njiec daaih bieqc wuic. Norm wuic koi daaih gengh hlo nyei, se gorngv mv zeiz Ziouv meih zoux zungv mv haaix dauh haih zoux duqv cuotv. Ziouv aac, Ziouv, tov meih za'eix haih zoux duqv mingh, bun yie mbuo mbong zaangc Iu-Mienh duqv njiec daaih wuov deix yaac njiec daaih mangc bieqc wuic, dongh mv duqv daaih deix bun ninh mbuo haih mangc yiem naaiv dienx taaih zuqc diepv naaiv. Tov Ziouv Singx Lingh tengx. Ziouv, yie mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo maaih norm ziangh hoc jiu tong. Yie mbuo jangx taux yie mbuo mienh muoz Bienh Waanc En nyei fun. Ih zanc duqv njiec naaiv mbaengc mbienc ninh zungv buangh daaih yiem naaiv paaix duqv i hnoi aqv. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo maiv hiuv duqv gorngv ninh ndongc haaix heng caux ndongc haaix hniev. Mv baac yie mbuo maaih nduqc nyungc hnangv, yie mbuo jouh meih, yie mbuo hiuv duqv meih hiuv nzengc. Meih buatc nzengc, meih gorngv yie mbuo mba'biei baeqc jieqv, meih hiuv nzengc. Weic naaiv dauh fun, Waanc En nyei fun, yiem jienv ndie-biauv, tov Tin-Hungh bun ndie-sai dongh yiem mbaengc mbienc nyei naaiv, bun ninh mbuo haih zaah duqv cuotv, samx duqv buatc ninh nyei diuh jaan, yiem ninh nyei mba'nziu nyei nziaamv-jauv, haih tengx ninh paaix, yaac gapv duqv horpc, bun ninh nyei mba'nziu henv tengx cui nziaamv, bun ninh sin zaangc henv haih longc siepv nyei. Ziouv, Ziouv, tov Ziouv ganh tengx ninh, bun ninh maaih noic diev, bun ninh benx fu'jueiv, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh ndongc haaix kouv, mv baac sienx gorngv ninh gengh kouv nyei. Ziouv ganh orn ninh hnyouv tengx ninh, bun ninh nyei baengc haih duqv longx siepv. Yaac tov Ziouv ganh orn ninh nyei ong-gux mbuo, ninh nyei die maa mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo longc wuov norm ziangh hoc zanc-zanc jouh meih, laengz zingh meih, sienx Yesu maaih lingc maaih qaqv haih tengx duqv hnangv. Meih zungv gauh hlo jiex ndie-sai, meih haih tengx duqv dauh waanc buic, ndau wuov waanc en nyei fun, tov meih ganh nyei Singx Lingh beu goux, tov meih ganh zorc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih oc. Meih bun yie mbuo duqv jiu tong, tong fienx bun mienh muoz-doic duqv bieqc daaih oix muangx taux zunh kuv fienx nyei wuic yiem naaiv Hà Nội, Việt Nam deic-bung. Oix longc naaiv dienx taaih tong lungh ndiev. Laengz zingh Ziouv bun janx fin-saeng guaax hnyouv taux yie mbuo mbong zaangc Iu-Mienh, bun yie mbuo maaih norm gen maaih norm qongx daaih bungx yie mbuo nyei waac, bun lungh ndiev mienh, Iu-Mienh duqv haiz yaac duqv buatc, duqv mangc jienv mingh, haiz jienv muangx jienv mingh. Tov Ziouv tengx dauh dauh zorqv ziangh hoc daaih juangc jienv mangc, juangc jienv muangx, duqv Ziouv nyei waac orn kuinx dorh ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo taaih hitv lingh njiec guon ziangh hoc tov Ziouv ganh beu goux. Yie mbuo dauh dauh laengz zingh Ziouv bun naaiv fin-saeng kaeqv koi norm nzong daaih bun yie duqv caux jienv tong fienx naaiv za'gengh longx haic. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor se laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng guangc jienv ziangh hoc duqv njiec daaih taux naaiv Hà Nội daaih, aengx taux ziex dauh nduov fin-saeng, janx fin-saeng jiu tong yaac duqv cuotv nyei naaiv, duqv mbuox mienh duqv hiuv duqv haiz gorngv taux norm 12 hlaax saeng-nyeic naaiv oc, 12 hlaax saeng-nyeic naaiv. Liuz nor, jiez gorn yiem ndau wuov da'yietv norm ziangh hoc nqa'haav aanx. Liuz nor mv baac se la'muonz zanc mingh taux, se gorngv mv ziangh hnoi duqv muangx mv baac weic zuqc ndau wuov gengh zunh doz nyei buatc ninh mbuo yiem juqv norm la'muonz zanc, juqv norm ninh mbuo jiez gorn zunh doz, zunh doz mingh taux siec norm hietc norm deix dorngx oc. Loz-hnoi zanc nor se benx haaix nziaauc dorngx aqv, mingh mienh haaix nziaauc la'haaix, zoux zingh ginx la'haaix, nzung nyei jauv la'haaix. Mv baac zunh doz nor se yiem la'muonz zanc, la'muonz zanc oc, doix deix mv deix ziangh hoc lorqc, hnamv daaih siec norm nyei dorngx nor, juqv norm siec norm hietc norm nyei dorngx naaiv, aengx buangh doic yie naaiv dienx taaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Nor se baengh orn nyei oc, baengh orn nyei. Naaiv baengh orn nyei oc, fin-saeng, bye bye. Mbuo zuqc seix daaih yiem jienv naaiv norm baamh gen. Ih hnoi ziangh jienv maiv hiuv njang hnoi hnangv haaix. Hiuv cuotv seix hnoi maiv hiuv gueic seix nyei hnoi. Tov Ziouv tengx mbuo maiv cong-mengh nyei hnyouv. Mbuo nyei maengc hnangv biangh nqoi daaih. Ih hnoi ziangh jienv njang hnoi zuqc nyutc puix nqaai. Mbuo nyei maengc fih hnangv yietc dorh biangh. Ziangh yietc ziangh hoc maiv lauh zongc jiex nzengc. Baamh gen se nyungc-nyungc kungx morngh haic. Mbuo siouv nyei maiv hnoi zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv. Yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem. Oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv. jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv, yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh njunc jienv yiem. Oix biaux ndutv daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem.